Hola a todos y bienvenidos al Food Taste. ¡Yay! Hola a todos, bienvenidos al Food Taste. Hoy vamos a estar probando una nueva caja y esta viene desde Francia y se llama Miam Miam, que en inglés es Yum Yum. En español sería Yomi Yomi. Bueno, vamos a empezar a probar. Vamos a abrir la cajita. Y tenemos una hojita desde el mes de febrero, o sea, es de aniversario. En el mes de febrero cumplieron aniversario. Entonces, nosotros tenemos la caja original, que es esta. Y están los productos que vinieron en esta caja. Así que vamos a empezar a probar. ¿Con qué empezamos? Le original. Francés. Oui. Oh, oui, oui. Bueno, vamos a ver. Dice aquí palmito. Este es palmito de la marca Lu. Palmito are delicious little caramelized cookies. O sea que son Galletas caramelizadas. Ajá, exactamente. Como unos pastry, ¿verdad? Oh my god. Así que vamos a probar. Shortbread. Vienen dos paquetes. ¿Tiene? Dos paquetes. Palmito. Vamos a decir palmito sabe bueno. Una, dos. Ah, bueno. Es sosita. Pero es buena. O sea, no me empalaga. Es como perfecto. Sí. Y se siente el caramelo. No se siente tan fuerte, pero se siente bueno. Ajá, es como que la porción perfecta. Café. Yo le doy un 10. Si tú me das. Sí, está buena. Damos un 10 a palmito con queso. Très bien. ¿Qué significa eso? Muy bueno. Muy bueno. Con Muy queso. bien. Bueno, pues ahora vamos a seguir con Petit Coll. No sé qué es esto. Me voy a decir cuántas es Petit Coll o no sé. Dice algo de Let's celebrate Valentine's Day with the delicious little puff hearts. Este es el producto que estamos hablando, la descripción. Son como unos co- corazoncitos, Son puff y entonces están como un cubiertos de Whopper, chocolate. como si fuera un Whopper. Dice little puff hearts. Son puff y están cubiertos de chocolate. Vamos a probar. No puede ser como un Whopper francés. Bueno, Tienen su formita. Bueno, en su el colores. shape como que no sé, el shape, mira. Mira, se ve medio poco. Así que vamos a probar. Una, dos. Que- Obviamente el sabor es diferente. Pero es como comerse. Porque pasa Tú que el sabes. Whopper es malteado, ¿verdad? Sí, tú sabes los crunch esos que son concha. Ah, sí. A eso sabe. Está Sabe muy bueno. bueno. Yo le doy 8, Como 7. 7. Sí. Muy bien. Continuamos. Vamos ahora con los Pimps. P-I-M apóstrofe S. Es son de la marca Lu también. Pink. Se ve riquísimo. Dice an intensely luscious combination of 3 tastes: smooth chocolate, raspberry, and sweet biscuit. ¿Pero qué son? Son como... como una son galletita, Como como- galletitas cubiertas de... Como un sándwichito. Mira, tiene 3 sabores. Ya tiene chocolate, raspberry y como está la galletita que es el biscuit. Tengo problemas también. Goodness gracious. Oh my goodness. ¿Qué es eso? Vamos a probar. Ay, bendito. Tenemos como 3 cada uno. Así es como se ve. Por un lado es chocolate, por el otro es la galletita como tal. Lo que pasa es que no puedo como pegar. ¿Ves? Así es que se ve por el lado del chocolate. Así que vamos a probar. El raspberry está demasiado fuerte.
Ay, es como que agrio, ¿no? Es que parece que es bien natural. Está fuerte, no está malo. Pero es como que bien, el sabor es como que bien fuerte como cuando uno ¿verdad? Se lo come. Pero está bueno. No está malo, pero es como que too much. El biscuit está suavecito. Ujú. No es duro, es un... Ay, lo que es un biscuit. Como bizcochadito. Después de un rato es que el sabor como que se siente bueno. Sí. Al principio es como que un poco más... Es que como son cosas diferentes, uno no está acostumbrado como que a esos sabores. Pues como que la primera reacción como que... Al principio es un poco como que te acostumbras al sabor, pero después muy delicious. Yo le doy un 6. Hay 7. 7. Excelente. ¿Con qué seguir? Ahora vamos a probar Haribo. Ah, ok. Haribo Orangina. Esto se ve como si fuera una sodita. Como Dice, con gummies. ¿Sabes? Los ositos que vienen de esta marca que son riquísimos. Pues de la misma marca están los Orangina. Pic. algo así. Ah, Haribo es los que hacen los gummy bears. Los gummy bears. I'm a gummy bear. I'm a gummy bear. Así vamos. Entonces son como de soda. Gummy soda. Gummy. Ay, Dios mío, esto no sepa malo. Ok. Una Tú coges el amarillo, tú coges el rojo. y 3. Muy bueno. Fíjate, sobrepasó mi expectativa. Yo pensaba que iba a saber malo. Ujú. Porque un gummy como que de sobra, como que. También Pero- bueno. Está bueno. Es rico. Yo le doy un 10. Ah, yo también. La verdad que está bien rico. Muy, muy rico. Mm. ¿Con qué vamos a continuar? Ah, ok, ahora vamos a seguir con los. Quiero, ¿verdad? Que se diga así: Twin Nuts. Ah, ya la encontré. Twin Nuts, ¿verdad? The Twin Nuts. Estos son como los... Dice a Crunchy Peanut. Esta es esta bolsita que parece que es algo saladito. A Crunchy Peanut. Este es de bacon. Ah, ok. Oh mon dieu, oh mon dieu. The sweet munch, Twin Nut. Una. Ay, Así que se ve. Es como maní, huele a maní. 1, 2. ah, ah. Oh. ¿Qué caramba es esto? Ay, no sé, es como que una combinación rara, como que sabe como que a carne, sabe Le como doy que a, 0. ¿sabe? ¿Qué porquería es esta? sabe como que a carne, como que sabe como que un corn nut con corn beef. Ay, yo no sé cómo explicarte, como que no sé, como que algo weird. No sé. Eso es the worst thing ever. No sé. No. Malo. No me gusta. No. Pero para aquí queda un producto que es de Kinder. Non plus. Kinder Country. Ooh. Kinder Country is a milky feeling and the taste of a mix of 5 crunchy cereals. Vamos a ver si es... Oh, se ve interesante eso. Por aquí. ¿Será como el Kinder de acá americano? 1, 2. Está bueno. Lo que pasa es Ay, mira. es como un Kinder normal, un Kinder bueno, pero como si le echaran arroz. Es que honestamente todavía tengo el sabor del Twin Nuts que se la boca. ¿Quieres otro cantito? Siento como que todavía bacon. No puedo sentir el sabor del Kinder porque todavía siento el Twin Nut ese. El bacon Está guacala. riquísimo. O sea, una delicia. Déjame
Déjame. Suavecito. Creamy. Screamy. Es que todavía tengo el sabor de aquella cosa por ahí en la boca. malo. El bacon ese, qué sé yo, bacon raro ahí podrido, no sé qué diablo es. Yo le doy un 10 al Kinder. Está muy rico. Está creamy, Sí, se siente Un el sabor creaminess. Muy, muy Se bueno. siente que es cremoso. Eso es lo que, ¿verdad? Como que me llama la atención lo cremoso. Sí. Bueno, para cerrar con broche de oro, tenemos un producto de Germany. Y es el Milka Guten Tag. con Oreo Thin. Así que vamos a probarlo. A ver qué tal está. Oh my god, chocolate. Es como que tenía muchos problemas para abrirlo. 2 hours later. Así que se ve por el centro. Ay, eso se ve Así bien que rico. a la 1, a las 2 y a las... chocolate. ¡Wow! Chocolate heaven. Es inexplicable. Deben hacer un frappe de eso. ¡Wow! Esto está súper rico. Esto está rico. ¡Wow! La Oreo está como que crunchy. Y lo mejor de todo, no empalaga. No. No es fuerte. Como que... Tiene, espérate, Es perfecto. porque tiene Oreo. O sea, tiene el chocolate del Oreo, tiene la crema del Oreo más el chocolate encima. Ajá. Pero no empalaga. Está súper rica. Está súper rico. O sea, recomiendo comprarla. Yo le doy un 10. Ay, yo también. Está rica. Cuando la vean, la compran. De verdad que sí. Si les gustó el video, le dan like, lo comentan y lo comparten. Y hasta la próxima. Bye bye.